Wakulitomvera tikulandireni pano panyasa voice box platform imene inapangidwa kuti ino ani ake dziko Amalawi muzikhala ndi mpata onenapo za kukhosi pa nkhani za ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatiridwa bwino kwa malamulo pamene pa chizungu timati politics, good governance and rule of law. Lero Bon Kalindo atibweretsera mawu amene akuwunikirapo nkhani ziwiri zitatu makamaka akufunsa andale athu kapena kuti anthu ogwira ntchito mboma kuti akamakhala ku maofesi kwawo ndi kumapanga ndondomeko zoyendetsera boma amakhala kuganizira kuti ndondomeko zimenezi ziwakhudza bwanji Amalawi pamoyo wawo utsiku ndi tsiku kapena muchizungu nena kuti when Malawian politicians and government officials are making policies, are they aware of the impacts that these policies have on the welfare of ordinary Malawians? Bon Kalindo akugamba nkhani imeneyi pamenenso akunena kuti mavenda kapena kuti anthu ochita amalonda mizinda yathu ya Blantyre, Mzuzu, Lilongwe komanso Zomba ndi madalena Malawi muno akumakhala ali pa chipinjo chomalandidwa katundu kumamenyedwa kumamangidwa ndi akuluakulu ena ogwira ntchito ku city council, ndipo iwo akufunsa kuti kodi ku unduna wa zamaboma ang'onoang'ono kapena kuti ministry of local government amene nduna yake ndi olemekezeka alichati chimwendo banda amadziwa zimenezi kapena zimangochitika mwachimphulimpuli. Nkhani inanso imene Bon Kalindo akukhudza pang'ono ndi yanza athu amene amagwira ntchito m'mashopu kapena kuti m'makampani amwenye. Bon Kalindo akufuna kuti boma likepo ndondomeko kapena pakhazikike lamulo loonetsetsa kuti Amalawi anzathu amene amagwira ntchito m'maofesi mwamwenye kapena kuti m'masitolo mwamwenye akuyang'anidwa bwinobwino, that the welfare is well taken care of in terms of proper remuneration and improved working conditions. So let us stick around here on Nyasa Voice Box. We thank you for tuning in and we ask you to stick around to the end of the audio. And as always, please leave your comments in the comment section below so that you can be part of the conversation surrounding the few issues that Bon Kalindo is highlighting in his audio today. If you haven't subscribed, we've asked you to subscribe to the channel so that you don't miss any future updates regarding Malawian politics, good governance, and the rule of law. Lero pa 6 February 2024 mundilolenso wa Malawi ine president wanu wanthu osauka ndikapange malumbiro anga kachikena ndi inu, chifukwa ine ndimadziwa kuti inu ndinu capital yanga ya ntchito yanga imene ndimagwira kuno ku Malawi. Ambiri akhala akuimba mafoni ena kutumiza mameseji kundipempha kunena kuti chonde ndisawasiye Amalawi malinga kuti kuli mtundu wina wa anthu umene umazitenga kuti uwu ndi omenyera ufulu koma ali akazitape chabe, ali asizina mtole, ali anthu okuti avutika ndi umphawi cholinga akufuna kuti achitidwe recognized. Lero ndi awa akuthawa kuwathawa Amalawi ndikumaka joina zipani. Ine ngati ndinawauza anthu akwathu kunena kuti asandiganizire ine sine wawo, ine ndine wa Amalawi, chomwecho so Amalawi khulupirirani kunena kuti ine Bon Kalindo sine wa andale, ine ndine wa inu, ndipo simudzamva sikolo limodzi kunena kuti Bon Kalindo wapita wakajoina chipani chakuti chifukwa wapanidwa ndi umphawi. Ine ndili nanu chifukwa inu ndine tonse ndife amphawi akapolo muziko lathu lomwe la Malawi. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wanu wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso president wa Malawi first, the people first, gulu limene limangoyima pa chilungamo ndipo wina atabwera kuzatinyoza, wina atabwera kuzapereka propaganda yache kuti akomesedwe kapena mabwana ache amugomere, ife sitimasintha tizayima pa chilungamo. Ndimakhala odandaula kwambiri, ndimakhala ogwesa msonzi ndikaona asite mu mzinda wa Lilongwe,
asite mu mzinda wa Blantyre, asite mu mzinda wa Mzuzu, komanso amakhansolo osiyanasiyana akuzunza Amalawi pamene akugulitsa zinthu zawo. Kufika saizi ndithu asite mogwirizana ndi apolisi kumuthamangisa mzimayi ali ndi mwana kumbuyo, ndikumugwesa mzimayiyo, ndikumuponda mzimayiyo, ndikumulanda nthochi zace, ndikumafunsa kuti kodi inu aku Ministry of Local Government, makamaka inu achimwendo, ndinu amene mmatuma anthuwa? Mumachiziwa inuyo akusite ndi inu apolisi chimene mzimayi amagulisira nthochi mulichero? Mumachiziwa chimene anthu osiyanasiyana amapanga amalonda awo am'manja, sapato zawo, zovala zawo? Kapena makolo wanu munayamba mwafunsapo makolo wanu kunena kuti kodi inuyo sukulu yanu munaphunzira bwanji? Nkuthekanso kunena kuti iwe amene uli wasite, amene umati ukalanda zinthu ndikuwalanda anthu osaukawo, umapita kukatenga zinthuzo, kaya ndi zakudya, kaya ndi mandazi, kaya ndi nthochi, kaya ndi nsapato, kaya ndi majinzi, mukawalanda anthu aja mmagawana. Mmaziwa kuti mwina makolo wanu kalekale lonso nawo anakuphunzitsani sukulu kuzera kuzimenezo? Iyitu ndi saini ya umphawi imene Amalawi akukumana nawo, ukapolo wa muziko lawo lomwe, kusowa capital yokuti ayambire business, kapena kusowa mpata kuti akalembedwe ntchito, chifukwa ntchitozo mukafuna kulembana mmalembana nokhanokha. Lero mzimayi ali ndi mwana kumbuyo, iniyo mukamuponde pakhosi ndikumulanda nthochi zace, ndikumumanga. Munthuso wina otchedwa Gaviyawo mzinda wa Lilongwe anangolankhula mawu onena kuti komatu kumeneku ndikulakwa. Asite atamuthamangisa mzimayi amene anali kumbuyo, mwana wake kumbuyo, ndikumugwesa, ndikumuponda. Bambo Gaviyawo afera zaeni, bambo Gaviyawo afera chisoni. Abambo Gaviyawo tikunena pano agona mundende chifukwa chokuti angolankhula mawu onena kuti kodi inu apolisi mulibe human face? Simungapeze njira ina yomuchitira triti mzimayiyo? Taona ni mwamugwesa ali ndi mwana, nthawi yomweyo bambo Gaviyawo anangotutumuka atavala unyolo. Kodi inu andale mkuziwa kuti anthu amene atakakuvotereni 2025 ndi omwewo wamukuwazuza inu mavenda awa? Venda amafunika nthawi itu ya zisankho, kuti inuyo mukakhale pa mpandopo ndi vendayo. Komatu nthawi zina mapolisi ena amene mmapanga bwezi pano mukumaganiza kumaona kuti kodi polisi imene iyi tikuyika nthawi yanji, ndipo amene tikumupangirayo ndi ndani? Lero taoni mwayichulusa ena ukuku achene asite kuthamangisa anthu, omweomonso asite omwalemba anthu ena ofuna kumaunika na ajambula magalimoto. Tauni yonse ya mzinda wa Blantyre, tauni yonse ya mzinda wa Mzuzu, mzinda wa Lilongwe, matauni asanduka sopano msampha okuti muzikololeramo ndalama. Komatu ndikufuna ndikuwuzeni inu aku local government kunena kuti malamulo ena amene mukukhazikisawa, mapolisi ena amene mukukhazikisawa, njira zotolera ndalama zimene mukukhazikisazi, musaganize kuti amatukwanidwa ni ndani. Amatukwanidwa ndi president wanu. Uzakamva anthu akufuula kumanena kuti emweyo galu iwe, nokha mungoziwa nokha muzipase ansala. Chifukwa tumbuyo mutaonapo mapresidenti akuchemereredwa, akati akamona kamuzo anthu amamuti ngwazi, ndikumamunyadira, zina lache ndikumamukhala. Akati akamona president wawo Bakiri Muluzi, ndikumamuna kuti ameneyo ndiye acheya. Thupi lawo, magalasi yawo, kumwetulira kwawo kowakhala. Akati akamona Bingu wa Mutharika ndikumanena kuti ameneyi ndiye Mose walero. Anthu kumamunyadira, president azinyadiridwa ndi anthu ake. Kumuona Joyce Banda nzimayi wasalu papewa, nzimayi woziwa kuchena, osamalira anthu akangoti amayi, anthu akangoti amayi, anthu akangoti amayi, ana ndiye ana kumangoti amayi. Akamuona uyu amachedwa Peter wa Mutharika, anthu ndikumanena kuti adadi.
kodi wanuyo anthu amamutchula kuti chani? Chifukwa zina ndi zochita za munthu zimapereka mayina, anthu amapereka nazo mayina. Lero limamusandusa wanu anthu kuti azimunenera kuti emweyo galu iwe, chifukwa cha mapolise ena amene mukupanga inuyo nkuthekaso kuti iye sakuziwa. Inu ndi amene munayenera kuti muziona kunena kuti izi tikupangazi pamawa zitipwetekesa, pamawa zititukwanisa. Muno Malawi ndi dziko lomvesa chisoni kwambiri, chifukwa ukapolo umene anthu akukumana nawo munomo akupanga ndi aboma. Mavuto amene akukumana nawo anthu osiyanasiyana, mavuto amene wawa akuchokera kuboma, akuchokera kwa anthu andale. Ine nimadandaula kwambiri kunena kuti Amalawi ambiri akukumana ndi ziphinjo makamaka ogwira ntchito mwa amwenye. Kaya inu aboma mmaziwa kaya kunena kuti mmakampani mwa amwenye makamakawa amapanga za nkhukuwa akuzuza Amalawi, kaya mmaziwa kaya. Koma ndimakhulupirira kuti mbumaziwa, chifukwa mmapita kumene kuja ndikumakangolandirako ndalama. Kaye awo asembule amene ali ndi mandate yopita kukaona kuti kodi kumene kujako anthu kapena sanitation ikuyenda bwanji, amangopita kumene kuja kukalandira ndalama. Palibe chimene amapanga chomuthandiza munthu m'Malawi. Akakhala wa Malawi Bureau of Standards mwa mwenyemu makampani mwawo amangopita mosaka kukayenderamo kuti kodi zinthu zili bwanji, quality ya zinthu ili bwanji, amangopita kukalandira ndalama. Mukuziwa kuti pakali panopa amwenye afikapo achosa Amalawi ntchito zo uwerenga nkhuku, munthu kuwerenga nkhuku, kumayiwerenga nkhuku 1 2 3 4 mbokosi zikalowe, zimene ziyazo munthu aja akuchokera ku India. Munthu ntchito yokuti ndi ya Malawi koma akuyigwira ni mwenye, ndipo Malawi yo mtengo wache kapena sala yache ndi 60,000, koma mwenye wa ku India akubwera kuzalowa ntchito yomweyo akumalandira 1 million. Ntchito ya ulonda yosegula gate, lero limwa mwenyemu akusegula gate ndi ndani? Ndi mwenye. Ndi mshangani ochokera ku South Africa, mbuno ochokera ku South Africa. Amalawi ntchito yomweyo akulandira nayo 50,000, koma iwo akumapasa anzawo 1.5. Kaye a immigration ndi anthu ena asomvesa chisoni, chifukwa iwo akati agwira anthu amaona maburundi basi ndi maluwandizi, anthu okuti ali pa chiphinjo kale anathawa kwawo pa nkhondo kubwera kunoko ndi amene mmatola kumagwira. Koma anthu amene akubwera muno iligale, ochokera ku Ethiopia, ochokera ku South Africa, ochokera ku India, mukuwasiya ndikumayenda ndikumapanga zawo m'Malawi munomo osagwira, mungopita mmakampani mo ndikumakangolandira ndalama. Mwanambu machimbu, president wokuba ana acheso wokuba. Kaye maminista pakali pano mwasavuka ni ndalama mungoba pena palipose. Komatu kanthawi nkanyamata dziko la South Africa tikunena panopa layamba kuthamangisa Amalawi kuti azibwera kuno kwawo. Kodi amene ajawo akabwerera azakakhala kuti? Malo monena kuti mupereke conducive working environment ya anthu amene akugwira ntchito mwa mwenye. Anthu amene akugwira ntchito mwa mwenye akuzunzika kopsya, ndipo lonkhani ya gratuity kapena leave grant kulibe. Ukapolo weni ukapolo. Kaye maestate umumu, maestate akumulanje tcholo, mmene mundeso anthu anyanya ukapolo wache, ukapolo wazaoneni. Koma boma chimene mukuziwa inu basi ndikungopita kukaonana ndi azungu, kupita kukaonana ndi amwenye, ndikumapasana madiri wanu, koma simukuganizira munthu. Izi zimene zizi mukupangazi siku lina muzalira nazo. Mulira nazo posachedwa pompano, chifukwa Malawi ndi okwiya. Malawi siwo mutengera kungongo. Pamene mukuyandikira zisankho za 2025 musamalire kwambiri inu andale. Tikunena tu inu achimwendo ndi anzanu kumeneko, makamaka ku local government iku ndikumene mukanayang'anira kwambiri, makamaka mmasitemu mukupangika zinthu zonyasa kwambiri.
munthu ali ndi malonda ache sapato yache imodzi akufuna akamulipirire mwana ku sukulu, asite akubwera ndikuzamulanda. Kodi amene ujayo madandaulo ache akadandaula kumapita ku nyumba, mzimu wache ukamakadandaula, inu mukapeza mtendere? Mukapeza mtendere? Zimayi watenga kanteza kache, why can't you have a human face? Kumulankhula bwinobwino nzimayi iwe, malo ano siwopangira malonda, ukagulisa chabwino zinthu zako ziuzisiye makokowa uwasiye mujumbo muukataye, koma inu mukutenga zinthu zija ndipo malipoti osimikizika akuchita kunena kuti inuyo asite mukagwira zinthu zija mukumakagawana ndi apolisi, mukugawana ndi apolisi nilikumakaja m'manyumba mwanu, ndi temberero lalikulu. Ndiye lero mukamona munthu anthu akumanena kuti yemweyo galu iwe, musadabwe chifukwa anthu atopa. Anthu mukumutukwanisa munthu wanu chifukwa cha khalidwe lanu. Mapolisi amene akuzunza Amalawi, mapolisi amene akusandusa Amalawi kukhala akapolo. Ndipo Amalawi ambiri akulirira kuusi, kuchosedwa ntchito, ndipo akati retrenchment, kuwachosa anthu mene amachosera makampani ina yake posachedwa bombano ya nkhuku. Malamulo amanena kuti retrenchment akuyenera kuti munthu kampani iyo itenge 6 months osalemba anthu, koma iwo analemba anthu mwezi omwewo. Aboma kumaziwa, oyang'anira za maufulu kumaziwa, onse amene amayang'anira ma stakeholders onse kumaziwa, chifukwa kuti amapita kukalandirako ndalama. Tinene pano inuyo a immigration mapita kwa amwenye makamaka makampani a nkhuku, ndikumene kwabowoka ndalama ku makampani a nkhuku, ndipo kuli amwenye ochuluka amene alibe mapepala kumene mmakalandirako ndalama. Malawi Bureau of Standards ibwera mama wache, nawonso asite abwera siku linalo, aboma abweraso siku linalo, kumuganizira munthu welfare yake kulibe. Izi mukupanga izi siku lina izi mulira nazo ndikukuuzani. Choncho Amalawi ndikusimikizireni ine, palibe kugwedezeka, palibe kusuntha kwina kulikonse. Siningasatire anthu opusa amene amaanamiza anthu kuti ati ndi ma-activist. Lero anatembenuka akukamba zina, ine sindiri choncho. Ndafuna ndikusimikizireni kuti ulendo umene wa 2025 simumva pena paliponse mukumva kuti ati Bon Kalindo walowa ndale. Ine za uchisiru sinimapanga, ndili ndi inu Amalawi ndipo ndifanano limozi. Zambiri za ine munamva, ndinanamiziridwa zambirimbiri, koma timuthokoze chauta. Ndikuchenjezeni inu andale, pamene mukupanga mapolicies anu, mupange mapolisi osamala, chifukwa anthu akuzunzika kwambiri ndi asite, anthu akuzunzika ndi amwenye, masalarizi yawo anthu ndi ochepa. Ena akufuna zimene zijazo akamakagulisa akamuthandizire mwana, akadyese banja lawo, koma inu mukuwalanda. Ayi, amanena kuti chimaona ndi chipande poomola, tionana popeza 2025 ikubwera. Ineyonso ndi anthu anga osauka amene ndi akapolo muno Malawi, ndi auza zochita. Bon Kalindo odandaula kwambiri mama wawo uno, kuamvera chisoni Amalawi amene ndi akapolo muziko lawo.